Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn lehˬ, tzuhˇ piˉ hk'e jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ ve le. Leh ngaˬ hui tzuhˇ piˉ hk'e jaˇ ve chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ cawˇ ve le, le tzuhˇ maˇ g'a piˉ hk'e tuˬ le hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ le tzuhˇ g'uˇ leh tzuhˇ piˉ hk'e jaˇ ve chi kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ-ehˍ hpehꞈ haˍ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ le aˉ k'aꞈ yehˬ g'a k'ai ve le. Teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ le kanˉ te chehˇ ve kaꞈ g'a teh-a ve, leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui-ehˍ tu leh aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai hk'e jaˇ-a laˇ k'o lehˬ le, neˇ hui zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve mehˍ le. Zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ to nyi ma kaꞈ chehˇ haˍ k'ai la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui tzuhˇ piˉ hk'e jaˇ ve chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve le. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ leh awˬ heˆ hto laˇ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh neˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Tzuhˇ piˉ hk'e jaˇ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh laˬ ve law k'o, ngaˇ ceuˬ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ, laˬ dawˬ ve le, laˬ dawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui-ehˍ tzuhˇ piˉ hk'e ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, ka fehˇ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ hkui teˇ hkui-ehˍ tzuhˇ piˉ hk'e ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le iˉ shiˍ g'uiˬ dawˬ maˇ ve le, น้ำอัดลม k'oˆ ve iˉ shiˍ g'uiˬ dawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui-ehˍ tzuhˇ piˉ hk'e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Tzuhˇ piˉ ve chi kaꞈ, ka fehˇ dawˬ, laˬ dawˬ, iˉ shiˍ g'uiˬ, น้ำอัดลม k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ dawˬ maˇ ve law k'o kaꞈ tzuhˇ piˉ hk'e ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, แอลกอฮอล์ le, tzuhˬ maˇ k'oˆ, beer le, wine chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˬ ve law k'o le tzuhˇ piˉ hk'e ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ tzuhˇ g'uˇ ve naˉ le. Peuˬ taˉ leh le naˆ tsuhˇ le ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o naˆ tsuhˇ ceˇ, ความดัน le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ leh dawˬ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ tzuhˇ piˉ hk'e ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ hkui aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai gaˇ ve le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ hui caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ hkui teˇ hkui-ehˍ tzuhˇ piˉ hk'e ve naˉ. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ le teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ tzuhˇ piˉ hk'e ve mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ tzuhˇ piˉ hk'e ve le. Chi ve lehˬ suh saꞈ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ tu leh aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ g'aˇ k'ai tzuhˇ teˇ g'aˇ piˇ ve law k'o le hpehꞈ haˍ jaˇ le. Zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ bvuhˆ le. Suh saꞈ jaˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ tzuhˇ piˉ hk'e ve chi kaꞈ le awˬ hk'aˇ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ la peuˬ taˍ ve ka fehˇ dawˬ, laˬ dawˬ le, iˉ shiˍ g'uiˬ dawˬ le, แอลกอฮอล์ dawˬ, naˆ tsuhˇ yaˇ ความดัน dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ kaꞈ le tzuhˇ piˉ hk'e ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ maˇ ve chi kaꞈ le tzuhˇ piˉ hk'e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ maˇ zuhꞈ-e heꞈ htaˇ le, 2 ชั่วโมง g'uˇ suhˍ le ngaˬ hui iˉ kaˆ chi ma taˇ dawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ-aˉ law k'o kaꞈ le laˬ le laˬ kaꞈ chi ma taˇ dawˬ ceˇ le. Maˇ heˆ law k'o teˇ hkui teˇ hkui tu leh tzuhˇ piˉ hk'e ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ tzuhˇ piˉ hk'e ve chi teˇ hpaˍ lehˬ hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ YouTube awˬ hk'aw lo keu ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ ve YouTube hpawˇ channel Lahu Voice Thailand k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo g'a ga กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe leh le cuˬ lo k'oꞈ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hiˆ laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.